Hæ, Ragnheiður hérna hjá Næringu Núvitund. Og ég fæ oft þessa spurningu hvernig getur maður bara byrjað að nærast í núvitund? Hvar byrjar maður eiginlega? Og þegar maður ætlar að fara að taka núvitundina inn í og sameina við það að borða, að þá getur verið þá er ég með svona 3 atriði sem að mér finnst gott að fólk svona taki til athugunar áður en það byrjar. Og það fyrsta er að gefa sér leyfi til að borða. Það hljómar kannski pínu gjafmælega en það fyrst upplifir maður kannski pínu streitu gagnvart því að maður ætlar að gefa sér leyfi til að borða. En síðan verður pínu svona breyting í huganum og maður slakar aðeins á gagnvart því að borða. Það getur verið að þetta ekkert við þig en þetta á við mjög marga. Og hluti af þessu ráði er líka að gefa sér leyfi til að hlusta á svengd og settu. Og það er oft þannig að maður einhvern veginn tekur ekki endilega eftir því af því að maður er svo mikið vaninn og maður borðar svolítið mikið bara af vana og maður skammtar sér að diskinn af vana og maður er ekkert endilega að hlusta eftir svengd og settu. En þannig að við gefum okkur leyfi til að gera þetta tvennt. Ég má borða og ég leyfi mér að hlusta eftir merkjum líkamanns svengd og settu. Það er það fyrsta. Og það verður bara svona örlítil breyting í huganum og ég ætla að biðja maður að taka eftir henni. Hún er mjög fíngerð og það er svolítið erfitt að taka eftir henni. En prófaðu það og sjáðu hvað gerist. Númer 2 er að takmarka umhverfisáhrifin. Eða sem sagt umhverfisáreitið kannski frekar. Þannig að það er í rauninni svo mikið í gangi kringum okkur að við þurfum svolítið að taka athyglina til okkar. Og ef við erum með til dæmis síma sem er alltaf að pípa þegar hann fær skilaboð á Facebook eða Messenger, þá verðum við bara að setja hann á silent og geyma hann aðeins frá okkur. Af því að ef við erum með hann, þá erum við alltaf að kíkja á hann. Af því að við erum bara vön að gera það. Þannig að geyma síman einhvers staðar og stökkva á sjónvarpinu ef við erum að horfa á sjónvarpið. Það getur ekki verið mjög hjálplegt að vera að horfa á sjónvarpið og borða eða þú ætlar að vera með núvitundina með þér í liði. Því að það tekur athyglina frá því sem við erum að gera. Og þriðja er að lækka aðeins í útvarpinu. Það er ekkert víst, kannski setja frekar einhverja rólega tónlist heldur en einhverja síbylju. Þannig að það er bara að leyfa sér að búa til þennan stað þar sem við getum nærst í núvitund í rólegheitum. Það er ekki þannig að þegar maður er svona komin aðeins inn í þetta, maður þurfi alltaf að hafa allt rólegt, en þegar maður er að byrja, þá skiptir það smá máli, að maður búi til svona rólegheitarstað. Og í þriðja lagi er öndunaræfing sem er hægt að gera hvar sem er og hvern sem er. Hún er bara 3 djúpir andardrættir og ég kalla hana örhugleyslu. Af því að hún gefur okkur þetta tækifæri að færa okkur frá því að vera hérna í huganum að sem allt er á fullu yfir í það að taka eftir líkamanum. Þannig að þegar við öndum djúpt að okkur þá færum við athyglina að líkamanum og frá öllum hugsunum sem er alltaf í gangi og alltaf mikið að gera. Og þannig hægjum við aðeins á huganum og þannig getum við fengið smá tækifæri til að taka betur eftir og vera meira í núinu. Þannig að ég ætla að leyfa að prófa núna taka svona 3 djúpa andardrætti í því að þetta er það einfalt ráð að fólk trúir því venjulega ekki hvað hefur mikil áhrif. Þannig að og sleppur í þess vegna. En þessi æfing er ótrúlega áhrifarík og það segja allir sem prófa hana. Þannig að ég ætla að leyfa að prófa ef þú treystir þig til að loka augunum. Anda djúpt að, rólega. Halda loftinu inn í smá stund. Ekki þannig að þú sért alveg að kafna. Og anda rólega frá sér. Anda aftur djúpt að, finna hvernig loftið kemur inn nefið. Halda loftinu inn í smá stund. Og anda rólega frá og finna hvernig loftið fer út nefið.
anda inn í þriðja sinn, halda og rólega frá og sleppa. Og ef þú vilt þá getur þú bætt við að taka eftir hvernig þér líður, hvað er í gangi í höfðinu, hvað er í gangi í líkamanum, hvernig líður líkamanum og svona fara að finna hvernig dagurinn er að fara með þig. En með því að taka svona 3 djúpa andardrætti þá getum við í rauninni hent svolítið streitinu á bak við okkur og anda að okkur slökun og anda frá okkur spennu. Og þegar við erum búin að taka svona 3 djúpa andardrætti þá erum við búin að róa líkamann og hugan aðeins niður áður en við byrjum að borða og þá getur við betur tekið eftir svengd og settu og verið í núvitund meðan við borðum. Getur við líka tekið betur eftir hvort okkur finnst þetta góður matur, hvort hann er algjörlega hlutlaus eða hvort okkur finnst það kannski bara ekkert spes. Þannig að þessi 3 atriði gefa okkur tækifæri til að sameina núvitundina og það að borða. Þannig að fyrsta atriði var að gefa sér leyfi til að borða og gefa sér leyfi til að hlusta eftir svengd og settu og svona tvíþætt ráð. Annað atriði var að takmarka umhverfisáreitin, setja símann einhvers annars staðar, lækka í útvarpinu, slökkva á sjónvarpinu eða kveikt. Og þriðja atriðið er að taka 3 djúpa andardrætti, gera svo örhuglauslu, færa athyglina frá huganum sem er alltaf á fullu, aðeins yfir líkamann og gefa okkur þannig tækifæri til að dvelja í núvitund og vera með okkur í núvitund. Og síðan er bara atriðið að byrja að borða, horfa matinn fyrir framan okkur og gefa okkur leyfi til að njóta þess að borða. Þannig að, og ef þú vilt vita meira, og þá er fríkennslustund á netinu, þar sem ég fer í svona aðeins fleiri atriði hvernig þú getur byrjað að nærst í núvitund. Þannig að það er ergutjóns.com/stress, þar sem þú getur skráðið ef þú vilt fleiri ráð. En þetta er ágætisbyrjun. Verður góð.